A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz zuov nyungc-nyungc daaih naaiv, zeiz mienh maaih Ziouv nyei fangx zeiz. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaengh jienv, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haiz lungh ndiev mienh, haiz lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic, Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, haiz lungh ndiev mienh, haiz lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc, lungh ndiev nyungc-nyungc, maaih lauh jiex nzengc, maaih lauh jiex nzengc. Mba'hnoi nyei jauv, mba'hnoi nyei jauv, maaih lauh zungv mbuangz. A'hnoi mienh muoz-doic nor, oc, gengh yaac laengz zingh haic wuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Oc, laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic jiu tong fiev fienx gan Messenger, maaih deix yaac naaic taux Ging-Sou, maaih deix yaac naaic baengh orn nyei fai, se gengh yaac laengz zingh haic. Nor naaiv oc, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv dongh wuov maiv gunv mbuo yiem haaix, ih zanc mbuo haih lomh nzoih nyei jiu tong duqv gengh nyei longx haic. Nor ih hnoi gengh nyei laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic meih mbuo yaac daaih lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv orqc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih doqc, lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo gengh nyei qiemx haic Ziouv nyei waac dorh mbuo. Nor ih hnoi mbuo mangc nyei borqv jienv yiem wuov Maako Sou da'1 zaang 14 mingh taux 20. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou, yaac oix tov orn mbuo nyei hnyouv dorh wuov Ging-Sou daaih lomh nzoih mangc jienv mingh, lomh nzoih doqc. Se gorngv maaih haaix joux waac dongh wuov meih mbuo doqc liuz maiv bieqc hnyouv, gunv naaic daaih. Fai dongh ih hnoi meih mbuo duqv hoqc siang nyei jauv nor, dorh mingh taan bun ganh dauh mienh muoz-doic, fai fiev daaih taan bun yie, yie gengh yaac a'hneiv duqv muangx oc. Dongh wuov mbuo lomh nzoih nyei daaih doqc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo gengh nyei laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov bun qangx yie mbuo haih duqv daaih muangx Ziouv nyei waac, haih duqv daaih lomh nzoih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oix jiex mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv jiex. Nor Ziouv Tin-Hungh nyei waac benx dang ziux jauv bun yie mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor longc yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, nor ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx koi nqoi yie mbuo nyei normh, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac liuz bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo haih dorh mingh longc. Yie mbuo ceng mbuo nyei Ziouv juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie za'gengh zuotc Giduc cuotv seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei zien sou horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faatv Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Naaiv oc, Maako Sou da'yietv zaang 10 faix mingh. Naaiv hoc dauh gorngv se Yesu heuc biei dauh mienh daaih zoux sai-gorx. Naaiv oc, yiem naaiv 14 gorngv, Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Yesu yangh jauv gan jienv Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen mingh wuov zanc, buatc i dauh zorqv mbiauz nyei mienh, Simon caux ninh nyei youz, An^ndaa^lun, yiem wuov koiv borngz mbiauz. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. Yesu jiex mingh deix aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han. Naaiv deix i muoz caux ninh nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. Yesu liemh zeih heuc ninh mbuo daaih. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei die caux gong-mienh yiem wuov nzangv gan Yesu mingh mi'aqv. Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Nor yiem naaiv 14 naaiv oc, gorngv se Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Yo^han ninh se benx waac Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh daaih ndaangc Ziouv Yesu mbuox mienh muoz-doic orqc, goiv hnyouv guangc zuiz tengx mienh njoux wuom nyei leiz. Ninh yaac tengx Ziouv Yesu njoux wuom nyei leiz caux jienv orqc. Hnangv naaiv nor maaih ziex ziex dauh mienh muoz-doic gan Yo^han, muangx Yo^han, mbuo yaac goiv hnyouv, maaih mienh camv nyei daaih njoux wuom nyei leiz. Liuz weic haaix diuc Yo^han zuqc wuonx jienv loh? Weic zuqc wuov Helotv Hungh ninh dorh wuov ninh nyei youz nyei auv dorh daaih longc heuc wuov He^lo^ndietc. Nor Yo^han mbuox gorngv se naaiv se maiv horpc oc. Nor wuov Yo^han ninh gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz wuov orqc. Hnangv naaiv nor wuov He^lo^ndietc ninh maiv buangv hnyouv, ninh maiv oix yietc deix. Zeiz nyei orqc, m'sieqv dorn mbuo haaix dauh yaac oix benx hungh nyei auv nyei. Mv baac naaiv se maiv horpc, weic zuqc wuov He^lo^ndietc maaih jienv nqox, aengx Filipv, Filipv benx Helotv nyei youz. Yo^han ninh zaqc mbuox wuov deix gorngv zoux mv horpc. Maaih hnoi nor wuov Helotv benx norm ninh nyei sin-nyetc hnoi, benx daaih hlo nyei cingv mienh, kaeqv mienh daaih camv nyei, maaih mengh maaih hoc nyei kaeqv mienh daaih. Liuz He^lo^ndietc nyei sieqv daaih cangx hleix, zoux bun wuov Helotv nyei kaeqv mienh buangv hnyouv a'hneiv haic. Helotv yaac a'hneiv haic. Helotv ziouc mbuox naaiv dauh sieqv gorngv, O, meih oix longc haaix nyungc meih gunv tov, yie bun zingh nyeic meih. Se gorngv meih oix tov naaiv norm guoqv yietc buonc, yie zungv bun meih nyei. Naaiv dauh sieqv hnangv nor zoux. Ninh tiux jienv mingh mbuox ninh maa, mbuox ninh maa He^lo^dietc gorngv se, O maa, yie horpc zuqc tov haaix nyungc? Ninh maa mbuox ninh gorngv, Oix zuqc tov dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv. Hnangv naaiv nor, ninh za'naaic mingh mbuox hungh diex. Hungh diex haiz mun hnyouv nyei mv fungc zoux, mv baac laengz waac mi'aqv, zuqc zoux. Naaiv aqv, Yo^han ninh zuqc haav m'nqorngv daic. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Za'gengh longx hnyouv ninh Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Zeiz orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc nyei mbuo zunh kuv fienx zuqc mienh daanh, mbuo zoux horpc nyei jauv zuqc mienh daanh, mbuo maiv zoux waaic mienh maiv oix mbuo. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux horpc. Mbuo maiv zoux ei baamh gen mienh nyei hnyouv, se mbuo maiv gan jienv mienh zoux zuiz weic haih duqv mienh daaih benx doic caux mbuo. Liuz mbuo buatc mienh zoux zuiz zoux mv horpc, mbuo zuqc daux gaux weic. Maaih qangx nor mbuo yaac oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc goiv hnyouv oc. Naaiv se zuiz. Hnangv naaiv Yo^han nor, Yo^han ninh laaix ninh zoux horpc nyei jauv ninh zuqc wuonx loh, laaix ninh mbuox mienh goiv hnyouv zoux maiv horpc nyei jauv ninh zuqc wuonx loh. Ging-Sou gorngv, nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv mbuo buatc gorngv Yo^han ninh zuqc wuonx loh. Weic haaix diuc ninh zuqc wuonx loh? Ninh weic ninh gorngv Ziouv nyei kuv fienx ninh zuqc wuonx loh. Mv baac se gorngv mbuo mangc longx nor, naaiv taux ziangh hoc aqv, ninh nyei gong ziangx aqv. Mv zeiz nor orqc, ninh daaih ndaangc Ziouv Yesu, ninh corc zoux jienv gong, ninh corc zunh jienv kuv fienx. Ziouv Yesu yaac aengx mingh zunh kuv fienx nor, hnangv haaix nor zoux bun lunc orqc. Dangh dauh gorngv, Ei, mbuo horpc zuqc gan Ziouv Yesu fai? O, mbuo horpc zuqc gan Yo^han fai? Liuz Ziouv Yesu ninh zunh kuv fienx, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv orqc, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc fatv aqv. Ziouv Yesu gorngv ziangh hoc taux aqv se haaix nyungc? Wuov zinh ndaangc Yo^han ninh gorngv jienv, Maaih dauh oix daaih nqa'haav yie, yie tengx mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac wuov dauh hnangv nor daaih nqa'haav yie, wuov dauh gauh hlo yie. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Yo^han gorngv bun mienh muoz-doic hiuv duqv naaiv se Ziouv Yesu, Zaangc Diex wuov dauh aqv. Nor hnangv naaiv orqc, ih zanc Ziouv Yesu gorngv ziangh hoc taux aqv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc fatv aqv. Se Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux aqv. Wuov Yiu naaic ninh mbuo hnamv jienv gorngv Ziouv Yesu daaih se benx dauh hungh diex oix daaih gunv wuov ninh mbuo nyei guoqv. Liuz maaih hatc maaz nyei haih tengx ninh mbuo bungx nqoi, maiv zuqc bun wuov Lomaa gunv ninh mbuo. Weic zuqc ih zanc naaiv Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux gong zuqc bun nzou-zinh Lomaa Janx, ndongc haaix jomc yaac zuqc bun. Hnangv naaiv orqc, naaiv ninh mbuo zuov jienv Ziouv Yesu. Mv baac Ziouv Yesu gorngv se hnangv nor, Tin-Hungh nyei guoqv daaih taux fatv aqv nyei a'leiz se Ziouv Yesu daaih se daaih gunv mienh nyei hnyouv. Weic naaiv orqc, se gorngv Ziouv Yesu daaih kungx benx dauh hungh, kungx gunv yiem wuov Yiu wuov nor, mbuo ziex ziex dauh maiv duqv bungx nqoi. Mv baac naaic mv zeiz Ziouv nyei gong. Ziouv nyei gong se daaih gunv mienh nyei hnyouv, daaih tengx mienh bungx nqoi, mienh maiv dungx benx zuiz nyei nouh, maiv dungx benx mienv nyei nouh, duqv bungx nqoi, duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, mbuo zuqc zoux nyei se, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kuv fienx nor. Naaiv orqc, mbuo buatc aqv, Ziouv Yesu gorngv nyei fih hnangv hnangv wuov Yo^han orqc, ninh zunh kuv fienx tengx mienh jiex leiz, ninh mbuox mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nor. Ziouv Yesu yaac gorngv fih hnangv nyei. Naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei jauv se dongh naaiv aqv. Nor goiv hnyouv naaiv yie hnamv taux mbuo goiv cie, orqc, mbuo niouv jienv cie mingh naaic, mbuo buatc gorngv, o, naaiv mbuo mingh dorngc jauv mi'aqv. Mbuo ziouc liemh zeih goiv mbuo nyei cie mingh duqv horpc jauv. Naaiv a'leiz hnangv naaiv. Naaiv Ziouv Yesu mbuox mbuo goiv hnyouv zoux haaix nyungc? Goiv hnyouv zuqc guangc zuiz. Zuiz nyei a'leiz se mbuo mv duqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo maiv duqv buoqc zaangc Ziouv, mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc. Naaiv se orqc zuiz. Mbuo yietv hnamv taux zuiz, mbuo buatc mienh zoux dorngc, nor mbuo gorngv naaic zuiz aqv. Mv baac zien nor zuiz nyei a'leiz naaic, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv maiv benx nyei jauv yaac benx zuiz aqv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh gorngv zuqc guangc nqoi oc. Guangc nqoi deix zuiz liuz zoux haaix nyungc? Gaux fai? Maiv zeiz orqc. Guangc zuiz liuz sienx kuv fienx. Naaiv Ziouv Yesu mbuox mengh nyei orqc, mbuox mbuo gorngv sienx kuv fienx. Maaih ziex dauh goiv hnyouv guangc maiv zaangc ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv aqv. Mv baac hnangv haaix nor, ninh mbuo corc mv gaengh guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo corc zoux ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv mingh. Liuz ninh mbuo sienx Ziouv nyei, sienx haaix nyungc? Sienx kuv fienx. Ziouv mbuox mengh nyei orqc, kuv fienx nyei a'leiz se mbuo zuqc sienx gorngv se mbuo se benx zuiz-mienh. Liuz mbuo zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo oix bun Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv benx mbuo nyei Ziouv, zoux ei Ziouv nyei za'eix. Liuz mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Yesu aengx daaih nzunc daaih zipv mbuo, dongh wuov mbuo sienx Ziouv wuov. Naaiv orqc, maaih mienh camv nyei hiuv duqv Ziouv, sienx Ziouv nyei. Sienx Ziouv gorngv se Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, Saadaan zungv sienx nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo hnangv haaix nor sienx Ziouv? Mbuo zuqc sienx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv nyei kuv fienx se Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx jauv dorh mingh Zaangc Diex wuov. Ninh se benx zien leiz. Nor naaiv orqc, maaih ziex dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev ninh mv sienx Ziouv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv, ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu se benx dauh douc waac mienh hnangv. Mbuo sienx Ziouv Yesu se sienx kuv fienx. Kuv fienx se Ziouv Yesu aqv. Ih zanc mbuo sienx liuz mbuo zuqc gorngv Ziouv nyei kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu aqv. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziouc zong laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiem taux yie fu-sux nyei jauv, jiem taux yie nyei juoz seix, jiem taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh Nor orqc, dongh wuov ndaangc Ziouv Yesu daaih wuov naaic Yiu ninh mbuo mv zeiz gorngv dauh dauh zunh kuv fienx yiem Ziouv Yesu daaih liuz, ih zanc naaiv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh oix zuqc cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu hnangv haaix nor heuc mienh daaih gan ninh, heuc mienh daaih benx ninh sai-gorx. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yangh jienv jauv gan jienv wuov koiv-hlen mingh, oix ninh buatc i dauh sortv mbiauz nyei mienh. Ninh nyei mbuox heuc Simon caux wuov An^ndaa^lu. Ninh mbuo i dauh se benx i muoz. Liuz Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, Ziouv gorngv, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ging-Sou gorngv ninh mbuo i dauh liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu oix njaaux ninh mbuo mingh lorz mienh hnangv ih zanc ninh mbuo lorz mbiauz. Mbuo mingh lorz mbiauz naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo zuqc njiec buonv maaiz mbuo nyei mungz, orqc mbuo yaac oix zuqc njiec buonv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yaac oix zuqc maaih noic, zeiz nyei fai? Mienh mbatc mbiauz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv yietv bungx diux njiec hnangv mbiauz daaih nyanc aqv. Se ninh mbuo zuqc zuov dingc dingc nyei. Mienh gorngv waac-mbui mv dungx kouv, mv dungx kouv. Nor maaih deix zuov yietc hnoi naaic, duqv i dauh mbiauz hnangv. Naaiv naaiv orqc, Ziouv nyei a'leiz Ziouv mbuox mbuo gorngv naaiv aqv nor, ninh oix njaaux naaiv Simon caux naaiv An^ndaa^lu mingh lorz mienh hnangv ninh mbatc mbiauz. Se ninh mbuo oix zuqc maaih noic nyei. Mbuo mingh gorngv Ziouv nyei kuv fienx naaic hnangv nor, maiv zeiz gorngv mienh zeiz haiz liuz, o, a'hneiv gorx lorz Ziouv aqv. Mv baac camv nyei mienh zungv oix muangx. Mbuo mbatc mbiauz, mbuo bungx diux njiec mingh, maaih deix mbiauz mingh mingh daaih daaih, ninh mbuo hnyouv mv sie nor, ninh mbuo mv nyanc hnangv naaiv. Mv baac wuov mbatc mbiauz nyei mienh zuqc maaih noic. Zeiz nyei, mbuo zunh kuv fienx maaih deix mienh naaic ninh mbuo Hnyouv mv nziex mv nqaatv lorz Ziouv. Ninh mbuo lorz naaiv baamh gen nyei jauv, baac mbuo zuqc gorngv jienv Ziouv nyei jauv, aengx tuix bouc, aengx zunh jienv douz mingh. Maaih mienh nyei dongh wuov, ninh mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv, ninh mbuo gengh nyei oix hiuv Ziouv maaih nyei. Mbuo yaac maiv daan mbu'naaic hnangv mbuo dorh ninh mbuo daaih liuz, porv mengh Ging-Sou nyei jauv maiv zeiz gorngv nduqc nzunc ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Mbuo yaac zuqc longc noic, longc ziangh hoc, longc zinh nyaanh nyei dorh hieh dauh hiuv duqv Ziouv maiv zeiz hungh hec. Mv baac Ziouv mbuox mbuo gorngv Ziouv oix caux mbuo yiem, Ziouv bun hatc maaz mbuo. Nor naaiv deix i dauh hnangv haaix nor ninh mbuo haiz Ziouv heuc ninh mbuo gorngv, Daaih gan yie oc. Ninh mbuo ziouc liemh zeih guangc jienv ninh mbuo nyei mungz mingh. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor? Maaih ziex dauh nyei, ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo yaac guangc jienv ninh mbuo lingh ndeic weic dorh Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh. Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv Yesu aengx jiex mingh deix, aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, heuc Yaagorpc caux Yo^han. A'jang wuov deix yaac maaih i muoz, ih zanc naaiv yaac maaih i muoz. Deix i muoz caux ninh mbuo nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. Yesu liemh zeih heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei die caux gong-mienh yiem wuov nzangv gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv mbuo buatc haaix nyungc yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo? Mbuo buatc taux gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, Ziouv heuc mbuo naaiv maaih ziex nzunc mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo gorngv, O, yie daaih sienx Ziouv, yie duqv njien-youh aqv, yie guangc liuz mienv, yie mv zuqc zoux haaix nyungc, yie mv zuqc fongc horc, mv zuqc aqv. Mv baac maiv zeiz. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, njoux en se mbuo mv haih zoux Ziouv baeqc baeqc bun mbuo, mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo zuqc njiec buonv, mbuo zuqc siev. Orqc, Ziouv Tin-Hungh gorngv se gorngv mbuo duqv nzengc yietc zungv naaiv baamh gen, mv baac mbuo ndortv maengc naaiv, mv maaih haaix nyungc a'leiz, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Gan Ziouv Tin-Hungh nyei a'leiz, mbuo bun nzengc Ziouv, bun nzengc mbuo nyei qaqv, bun nzengc mbuo nyei hnyouv fungx maengc bun Ziouv. Naaiv mbuo njiec buonv camv nyei. Weic naaiv ziex dauh mienh ninh mbuo mv oix longc nzengc hnyouv gan Ziouv, maiv oix daaih gan Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv se gorngv meih mbuo orqc haiz mienh gorngv mbuo sienx liuz Ziouv naaiv njien-youh aqv, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, naaiv zeiz nyei lorqc. Mbuo duqv zoih njungx daaih, mbuo sienx liuz Ziouv naaic, mbuo gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc nor, mbuo gengh nyei zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv deix orqc, ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei mungz, dongh wuov ninh mbuo zoux nyei gong wuov. Liuz aengx Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han ni, ninh mbuo yaac guangc jienv ninh mbuo nyei die, guangc jienv ninh mbuo nyei gong-mienh, gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Naaiv orqc nyei a'leiz se mbuo daaih sienx Ziouv naaic, Ziouv Tin-Hungh oix zuqc benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei gong naaiv se benx da'nyeic. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei diex maac yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei fu'jueiv yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Fu'jueiv yaac zuqc hiuv gorngv mbuo nyei domh mienh se benx Ziouv nyei. Se gorngv dauh dauh hnangv nor bieqc hnyouv naaic, ninh mbuo mv nzaeng jienv gorngv, O, domh mienh oix zuqc hnangv nor zoux bun yie, fu'jueiv oix zuqc hnangv nor zoux bun yie. Mv baac mbuo dauh dauh nyei zunv hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv bun Ziouv, mbuo yietc zungv nyei yietc biauv mienh fu-sux Ziouv. Mbuo buatc naaiv orqc, Ging-Sou naaiv Ziouv heuc naaiv deix Simon caux naaiv An^ndaa^lu yietc biauv mienh, liuz aengx daaih heuc Yaagorpc caux Yo^han. Nor mbuo buatc Yaagorpc caux Yo^han ninh mbuo guangc ninh nyei die, guangc ninh nyei mungz, guangc ninh mbuo nyei gong-mienh mingh mi'aqv. Mv baac mbuo buatc wuov deix i dauh nor ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei mungz mingh. Yietc dauh yietc dauh nyei guangc maiv fih hnangv orqc. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Maaih wuov Bide ninh naaic Ziouv Yesu wuov orqc, Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc gan meih, yie mbuo duqv haaix nyungc? Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo oix duqv gauh camv dongh wuov ninh mbuo guangc nyei. Mv baac mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc ndaangc. Hnangv naaiv deix sai-gorx biei dauh dongh Ziouv Tin-Hungh heuc naaiv, mbuo buatc orqc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei maengc aqv, se naaic haih guangc nzengc ga'naaiv. Mv zeiz gorngv se wuov mbuo maaic mbuo nyei biauv guangc nzengc, mv nyei a'leiz se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo maaih deix mbuo zuqc guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc zoux ganh nyungc gong, mbuo daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih deix mbuo zuqc guangc jienv mbuo nyei hmuangv doic weic mingh zunh kuv fienx. Naaiv orqc, mbuo mv zuqc gauh-fiqv, Ziouv Tin-Hungh ganh oix wuic nzuonx bun mbuo. Mv baac mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zoux nyungc weic bun Ziouv naaiv, mv dungx gorngv mbuo zoux se weic zuqc mbuo haiz oix zuqc zoux orqc. Se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo oix zuqc zoux weic bun ganh dauh a'hneiv, mbuo mv dungx zoux. Naaiv weic zuqc mv maaih nyungc a'leiz. Mv baac se gorngv mbuo zoux weic mbuo hnamv Ziouv, se maaih jaax-zinh haic, Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac gorngv mbuo hnamv jienv gorngv yie zoux weic oix duqv Ziouv nyei fuqv weic oix hnangv nor nor, mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv orqc, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv nyungc-nyungc benx Ziouv nyei mi'aqv. Mbuo nyei maengc benx Ziouv nyei mi'aqv, weic zuqc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Se gorngv mbuo gaamv duqv hnangv naaiv orqc, hnangv naaiv deix sai-gorx gan Ziouv mingh nor, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo duqv buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv gengh nyei camv haic, njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, njiec taux mbuo jiu-baang, njiec taux mbuo nyei mungv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv lorz Ziouv nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv hoqc Ziouv nyei waac, liuz Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc bun mbuo zoux. Laengz zingh mbuo lomh nzoih nyei ih hnoi daaih hoqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih qaqv gan longx Ziouv oc. Ziouv meih ceix yie yiem naaiv lungh ndiev, Ziouv meih zungv yie nyei Diev. Yie caux nyei qiex, caux nyungc-nyungc meih bun yie, meih yietc liuz maaih guangc yie. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh wuov meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh, hnamv meih nduqc dauh. Yie oix gan Ziouv, maiv gunv kouv ndongc haaix, yie oix gan meih taux daic. Yie hnamv meih haic, yie ziangh weic meih, yie nyei hnyouv caux seix yie bun meih. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh wuov meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh, hnamv meih nduqc dauh. Yie oix tengx meih. Yie oix tengx meih Ziouv. Yie oix tengx meih. Yie oix tengx meih Ziouv. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh wuov meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh wuov meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh, hnamv meih nduqc dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 姚族在电台 泰国 清迈 เมือง 有箱号 27 编码 5万。